Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Та ар ӵоже кутоно бюджет уксё 2 миллиард 700 миллион манетлы кулэстэмын. Со ласянь катэз юнматӥзы туннэ Кун Кенешысь депутатъёс. Эграын бадӟым юбилейлы дасясько. Туэ каргуртлы 400 ар тырме. Солы луыса эграос книга дасян бордын тыршо. Нош Селычкоын аспӧртэм арт-объект усьтӥськиз. Дышетскисьёслэсь суредам портретъёссэс кенер вылэ интыязы. 2 миллиард 700 миллион манетлы кулэстэмын шаерамы та ар ӵоже кутоно бюджет уксё. Со ласянь катэз юнматӥзы туннэ Кун Кенешысь депутатъёс. Коньдэт сярысь катэ воштонъёсты пыртон капчиен ӧз сётӥськы, но сыӵе куронъёс пуктэ туала улон. Уксёез шыръян сярысь Светлана Пикулева. Удмуртилэн коньдэтэзлэн тырмисьтэм люкетэз, дефицитэз, берло кӧня ке аръёс ӵоже катэн лэзем тужгес бадӟым лыдпусын возиськылӥз. Со та быж люкетлэн ог 15 процентэз. Элькунлэн пунэмъёсыз но арысь аре будӥзы. Быдэс кунысь экономика понна секыт вакыт вуэмен югдур воштӥське. Москва улосъёс азе чурыт куронъёс пуктэ: дефицитэз ичиятоно. Сотэк федерал бюджетысь юрттэт уз сётӥськы ини. Нош элькунмы сотэк туннэ улыны уз быгаты. Чакламын вал, что толэзьлы быдэ бюджетэ лыктоз определённое количество уксё, и сое можно луоз направить карыны и заработной платае, можно луоз и кыӵе ке развитие но сётыны. Но али всё больше и больше кылдо долгъёс, и луэ, кызьы шуом, ручное управление. Правительство туннэ ачиз со уксёез кытчы кулэ, отчы келя. Элькун бюджетысь уксё кутон 2 миллиард 700 миллион манетлы кулэстэмын. Соин валче ӧжытгес уксё лыктоз сюресъёсъя фондэ, ичигес юрттэт басьтозы муниципо огазеяськонъёс. Но нимаз адямиез утись социальной ёзэтъёс исамын уз луэ, оскытэ кивалтэт. Озьы ик уз йӧтылэ гурт удыслы чаклам коньдонэз. Туэлы со миллиард 170 миллион манет чакламын. Лыдпус кылем арысен ӧз буды, сое висъян ёзэтъёс но ӧз воштӥське. В основном-то кызьы не связана поддержка, нимаське со, на площадь, кӧня гектар музъемед вань, сое лэсьтӥське, кыӵе культураосыд вань, дунъёс пуктылэмын, отын басьтӥськом не связана поддержка. Ну, собере йӧллы басьтӥськом поддержка, со, конечно, тоже трос уг луы ни, туннэ йӧл дунэн усемен. Ну и вань на отын пӧртэм программаосъя, ну, со уже бадӟым сумма уг сёт ни. Юнматэм воштонъёсты лыдэ басьтыса, элькунлэн 2015-тӥ арлы бюджетэзлэн табыш люкетэз ог 53 миллиард манет луиз. Уже кутыны луоз 55 миллиард манетэз. Дефицитлэн быдӟалаез 2 миллиард 300 миллион манет кылиз. Сое кулэстон шаермылы федерал бюджетысь 4 миллиард манет юрттэт басьтыны луонлык усьтэ. Соин ик депутатъёс оско: сӥзьыл нош ик бюджетэ воштонъёс пыртоно луоз. Табере ини коньдон висъянэз будэтон понна. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сессиын юнматэм мукетыз кат: вуоно арлы бюджетэн герӟаськозы ни. Ӵапак 2016-тӥ арысен ужаны кутскоз ож вакытысь нылпиослы юрттэт сётон сярысь кат. Соин элькун бюджетысь толэзьлы быдэ коньдон тыронъёс юнматӥсько. Соосты басьтыны быгатозы 1946-тӥ арозь вордӥськем, кема аръёс ӵоже ужам но татчозь нокыӵе юрттӥськетъёс улэ сюрымтэм муртъёс. Нокыӵе но льготаос уг басьто. И со категориос сюрымтэ, нокыӵе но льготаос сюрымтэосты тань закон туж юрттоз. Со льготаос сётэ пӧртэм удысъёсын, коньдонэн но и пӧртэм услугаосъя. Соин ик и со, мыным потэ, тужгес но саклык бадӟымез, со адямиослы внимание бадӟым каризы шуса, саклык висъязы и сыӵе закон поттӥзы шуса. Быдӟым ож темаез азьланьтыса, Ленинград улосысь Ридеж шаертодонъя музейысь ӧнерчиос партизанъёс радын ожмаськем улосчиосмылэсь чыжы-выжыоссэс утчало. Ӧнерчиослэн ивортэмзыя, соос «Комсомол Удмуртии» ним нуллӥсь отрядын ожмаськизы но 1944-тӥ арын Хабалинка гурт вӧзын бырыны шедизы. Туэ 9-тӥ куартолэзь азьын со интыын геройёслы синпелет пуктӥзы. Табере музейысь ӧнерчиос партизанъёслэсь Удмуртиысь чыжы-выжыоссэс утчало. Соослы матысь адямиоссы сярысь архивысь ужкагазъёсты, бичам ивортонъёссэс сётыны малпало. 11 партизанъёслэсь нимъёссэс элькунысьтымы архив службалэн сайтысьтыз шедьтыны луоно. Удмуртиысь катрадлыкез утисьёс понна пӧсь вакыт. Шаермылы бускель луись Башкириын БРИКСэн ошсэ пырись кунъёслэн саммитсы ортчоз. Геополитикалы сӥзем калыккуспо форуме пӧртэм кунъёсысь куноос вуозы. Асьме дорысь югдурез чаклан сярысь вераськон мынӥз терроризмлы пумит комиссиын. Валтӥсь уж — транспорт сюресъёсты эскерон но экстремизмен герӟаськем ужъёсты алон. Александр Соловьёв куронэн вазиськиз вань транспорт огазеяськонъёслы. Калыклэсь улонзэ утён ужын чыры-пырыез ӧвӧл, шуиз Элькун тӧро. Муниципал кылдытэтъёс тырмыт саклык уг висъяло пыласькон интыослы, пусйизы пичи пыжъёсъя кун инспекциын. Солэн кивалтӥсез Сергей Шуляйтьев вераз, вань куронъёслы тупась пляжъёс луыны кулэ 15 ёросъёсын, нош соос ӧвӧл. Гужемзэ усьтыны чакламын вал 19 пляж, ужало 17-ез. Нош куронъёслы тупасьтэмъёсыз 30-лэсь ятыр. Соос адямиослэн мылкыдзыя кылдо, уго тросаз гуртъёсын тыметъёссы, шуръёссы вань. Соин ӵош та дырлы кылдэм статистика ӝожмыт. Шаерын сизьым адями выемын, соос пӧлысь куинез нылпиос. Нырысетӥ муг, валамон, анай-атайёслэн пиналъёсты тыро-пыдо чакламтэзы. Соин ӵош МЧС-ын пусъё: адямиос вуэ пыро пыласькыны висъямтэ интыосын. Со но шуге-леке вуттэ. Вылаз ик тросэз ву дуре шутэтскыны курытсэ юыса вуо. Югдурез воштыны быгатысалзы спасательёсын постъёс. Соос туэ усьтӥськозы Воткинск карын но Дэри ёросын. Постъёсты усьтыны нимысьтыз коньдон висъямын луоз. Шаерын 17 гурт сюресъёсты выльдыны кутскизы. Оглом басьтоно ке, лэсьтэмын луоз 52 иськем сюрес. Ӧнерчиос али 35 интыосын ужало, шаерысь котькудаз сямен ёросъёсын. Нош транспортъя но сюрес возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, туэ выльдэмын луозы 100 иськемлэсь ятыр сюресъёс. Таӵеез берло 15 ар ӵоже ӧй вал на. Коньдон лыктэ федерал центрысь но элькун бюджетысь. Чакламъёсъя, Россия коньдэтысь гинэ 800 миллион манет вуыны кулэ. Пусйымон соиз но, куд-ог сюресъёслы 90-95 процентэз коньдон федерациысь висъяське. Агропром объектъёсты лэсьтыны кутэм коньдон но федерациысь субсидиосын берытскыны быгатоз. Со понна Удмуртилы нимысьтыз кылдытэм проектэ пырыны кулэ. Гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министр Сергей Токарев кивалтэтлэн президиумаз вераз, мар пырыны быгатэ агропром объектъёс пӧлы. Со бакча сиёнъёсты возён кеносъёс, теплица огъетъёс, гидъёс, ӟеч выжы уськытон бордын ужась центръёс. Озьы Удмуртия федерал ӵектосэ пырыны быгатӥз ке, лэсьтэм объектлэн 20 процентэз дуныз субсидиосын берытскоз. Выльысь нимысьтыз саклык сиён-юон дунъёслы. Калык контролёръёс Ижкар магазинъёсты ортчизы. Йӧл 37 манет сылэ, нош гуртъёстысь сое басьто 17 манетэн. Переработка но вуз карон ӧръёс асьсэлы 20 манетсэ кельто. Но толалтэен ӵошатыса, йӧл дунъёс 93-лы кулэсмизы. Озьы ик дун ичиомемын курегпузлы но. Таӵе йылпумъянъёс калык контрольлы лэсьтыны шуг ӧвӧл. Рейдъёсы соос толэзяз кык пол потало. «Единая Россия» партилэн проектэз сиён-юонлы дунъёсты кутон вылысь кылдытэмын. Рейдэ потамъёс пусйизы: дунъёс кулэсмемын бакча сиёнлы, куреглы, соин ӵош дуногес луэмын сӥль но улмо. Кема дыр ӵоже дунъёс воштӥськемын ӧвӧл няньлы. Мукетыз рейд ортчоз пӧсьтолэзьлэн кутсконаз. Эграын бадӟым юбилейлы дасясько. Туэ каргуртлы 400 ар тырме. Пусъёзы сое 19-тӥ куарусёнэ. Солы луыса эграос книга дасян борды басьтӥськизы. Пичи гинэ, но паймымон Эгра. Пересьёслэн верамзыя, 500 ар талэсь азьло татчы куинь воршудъёсысь адямиос вуиллям: Эгра, Ворча но Порга. Дыръёс ортчыса, кылем одӥгез — Эгра. Манси кылысь со кионлэн выжыез шуыса берыктӥське. Собере ини ӟучъёс вуэмен Эграез Игра шуыны кутскиллям. Таӵе но мукет тунсыко веранъёсты выль книгаысь шедьтыны луоз. Со бордын историк Иван Шкляев тырше. Юрттӥсько быдэс ёросэн. Туннэ нуналлы вань уж компьютерын гинэ ай, но пуштросэз тодмо ини, книга куинь люкетлэсь луоз. Нырысетӥез люкет исторический экскурс шуом. Кыкетӥез люкет возьматэмын луоз предприятиос, организациос. Куинетӥез люкетаз возьматэмын Игра ёросын, Игра посёлокын вордӥськем но улӥсьёс, поэтъёс, самодеятельный поэтъёс. Но ми малпаськом, со интересно луыны кулэ кадь. Книгае историен герӟаськем туж трос тунсыко учыръёс пыртэмын луозы. Одӥгез, тужгес данъяськымонэз — «Дозорной» книгаысь люкетъёс. Соос 1615-тӥ арын Алексей Жемчужниковен гожтэмын вал. Авторлэн верамезъя, со дыре Эграын 16 гинэ коркаос сылыллям. Со дыре смутное время только-только быре вал, центральной властьлы кулэ вал коньдон, хозяйствоез бы ӝутыны, и учконо вал, а кытысь налогъёс басьтозы. Вот сыӵе специальной экспедициос организовать каремын вал. И со дозорной книгаосъя нырысьсэ, может быть, Игра палъёс и вообще удмурт палъёс пыризы бадӟым русской историе. Книга бордын уж куинь ар пала кыстӥськиз. Нырысь кулэ луись материалъёс бичамын вал, табере ини соосты тупатъян-радъян борды басьтӥськизы. Книгалы презентаци куарусёнэ ортчытозы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Аспӧртэм арт-объект Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка гуртын. Школаын дышетскисьёслэн суредам портретъёссы кенер вылын. Сыӵе кузьым пиналъёслы лэсьтӥзы Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь нюлэс возёсъя факультетысь студентъёс. Это Карепанова Аня. Так, аплодисменты. Таӵе аспӧртэм кузьым Селычка школаысь укмысэтӥ классэз йылпумъям дышетскисьёслы гурт удысъя кун академиысь студентъёслэсь. Студентъёс суредазы 18 пиналъёслэсь тусбуйёссэс но котькудӥзлы кузьмазы. Та суредъёсын пулъёс аспӧртэм кенер кылдытозы, кенералозы нюлэсэ мынон сюресэз. Нюлэскез мед утёзы тани та нылпиослы али кузьмазы дружеский шарж. Со шуэмын, нюлэскез мед утёзы, малы ке шуоно, лесохозяйственный факультет, ми же адӟиськомы, али туж трос пожаръёс, нюлэсъёс быро ни. Татын но медаз луы сыӵе учыр. Данил Дерендяев портретэн пулзэ ачиз кортчога, арт-объектлы шумпотэмзэ уг ват. Мне понравилось очень, как сделали, только чуть-чуть не хватает. Что не хватает? Веснушек. Никто не будет у нас портить. У нас как бы серьёзно относятся к этому. Кенерам сюрес нуэ Селычка вӧзысь нюлэскы. Со интыез академиын дышетӥсьёс но студентъёс турмаршрут выллем лэсьтыны малпало. Отын пӧртэм арт-объектъёс луозы на. Проектсылэн нимыз но вань ни — «Инмар парк». Азязы пуктэм одӥгез ужпумзы — тэлез утён. Туж тунсыко, милем со яралоз, милем со, как бы сказать, достопримечательность будет нашей Селычки. Мыным потэ, ваньмызлы яралоз, как бы, особенно пиналъёсмылы. Ветлозы всё равно и, как бы, ну, чебер улыны кулэ. И мон малпасько, азьланяз но та эшъяськонмы, эшъяськон ужмы золгес но юнмалоз сельхозакадемиын. Эшъяськон кенер студентъёс но школаысь пиналъёс куспын нырысетӥ вамыш. Али кенер 18 пулэсь кылдытэмын. Бӧрысь сое мукет суредъёсын йылтыны малпало на. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткинскысь Чайковскийлэн музеяз нуналлы быдэ сюрсэн адямиос лыкто. Таӵеез музейын кемалась ӧй вал ни. Юртын рос-прос выльдон ужъёс ортчем бере доразы Россиысь гинэ уг, быдэс дуннеысь вуо. Куноосты туж дуно экспонатъёсын тодмато, соосты талэсь азьло нокин но ӧз адӟы. Куд-огзэ фондъёсысь поттӥзы, нош шудонъёсты борддор пушкысь выльдон ужъёс ортчытыку шедьтӥзы. Музейысь чыры-пыры арбери но коркалэн кузёосыз сярысь вера. Соин ӵош мылкыд кылдытэ, соос али но татын уло. Со сяна, музейын табере крезьгур чузъяське, дано композиторлэн улон сюресэз сярысь верало экран пыр но. Экспозициос юртын сяна ужало вал гидын, амбаръёсын. Ӧнерчиос музейлэсь котькуд квадрат метрзэ уже куто. Бергес учкисьёслы усьтэмын луоз Чайковскийёслэсь садзэс утисьлэн юртэз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчисез нунал. Выльёсыныз иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.